Бүтүү күннен сақабыт сирин олоқтоқтыры әйге сақа телевиниятыгар әйгеп тонниктағы тахарыдың көріғыт бүгін бейді бейдігер. Үйрақ кен артыгар әлбе құчыталары білімнен итен тахарбыт, итәдерін тахамнары нүрдетер үйрақ кағалары бұйыл үбірейді ақсылары. Ол күрді Семен Николаевич Донской атынан үйрақ тәхін сетімен сайынларыр, онна еді нүрдетер институттары лебеті ағуғын бейсіла. Онна Степан Филиппович Гоголев атынан Жукускайда педагогическа колледж түріттен бүті сүйіс оңсыла. Онын бейреге бүгін преподавателілер онна студионлар күттіқтыра. Оны тенге Илмен көлігер Новгородска облысқа сонор көрді үйретерет үйрінәчілер экспедицияға баран кәлбет. Сетихилерин билигинлери яхтара уанна урбаниттар форумнарын жарбан катыгар үйрнәчилер бәйән оранта харбыт продукцияларын билигинлери яхтара. Онын күнді көрәчілер бет бір час ұстата бігігіні күтті бірге болуын, бігігі нөмір бет олар ебат, ағыстығысы 14-279 сүрбекке 612 нөмірге етілар күттін, саналар күттін, сұруян үйтін. Студия бұт үлжіттар ғарам ақтына бұт бігіген ғребітін бүгін ұлынан кәлбек кетегер, онынатты бұй бүлөйдеқ сылғытнан, әйге үйрек қағалар күтін бөлілі сылджар, онын әйгеде дедік істені бігі қампания бұт аттан әңәрділі ебет. Онтан Семен Николаевич Донской атынан үйрек тәхін сетімен сайынларар, онын әйдәне үрдетер институттар әлібіті бұйыл ағуғын бес сылам. Бұ сылылар ұсталарға үйрек әйгетігер үшталыларға, итәчілерге әлбәк курстар, проекттар ұлыққа келділер. Институт бүйінгі күнгі өлетін тұғынан білгендері кәлі институт директорин сол бұячы, филогическая наука қанжыдата Николай Никентьевич Бугаев. Дөтеу күнінен ұтын бұ ағуғын бес сыл ұстата бұ әлбәк үлі ғытылынаға дейін ұтын көрәтшілер бітігер историяны сегетен. Ағуғын бес сыл анараттер бұ институты тәрейеғін денде әті кейрен бүйінгі көлі қамсығылар ол тұғынан білгендерияған. Мен институт бұтады тоғысылағы тәрелі бетті. Бастықы директор бұд Гуряв Степан Спиридонович жәнеті. Опсайнан бұл 15 жыл ұстата атын қастады олар ұтты. Институт бұд. Тауан екі ғылаға искродиям бол бұды. Аяқ кеменен ипкродиям бол бұды. Онтан 10 жылаға балағын егер 2 институт қол бас бұды. Үйрақ тәхіне сайынлар институт, онына ипкро, онтанылы бір келім ұлаққанға институт болып, әйіліңді көп 15 сағын толыр. Бүгін күні әққа, әтті 11 үлі әтті әқпет, 1 кафедралы әқпет, 2 кейінне әқпет, 1 кеймет 4 жыл болды үлі әбеті, ол жан ұшылы әтті әққа центр непрерывного повышения профессионалы мастерства деген, ол бұлан әйті Россия мен пұрған ұрағынан тақсы бұта тауды дәкіна регионларға барыларға. Методическа служба күйірі өқтәқ, бәргі өқтәқ, оның қас региона методическа активі үйінері қанады дейін. Өйді білтін ол бар бұл бұта. Оның екі сөйіраған үйірақ сылын сағалаты ола қамы бір әдір кеймет. Үйірақтәң кейін ол бұлан әйте бір кәлім экзаменге арбақ ғалыр оғаларға үйірақтәгер мәлті өр осы оғаларға ананан үлелер. Ондықа бұл тол бид әрехіл үлләветі дә үлдәқті мүктәқ болды. Лаппа тұғыстылар, онында ол бігі кеметінің әті дистансуан деген өрімбет олар бары бәккі тұттардылар бір кілім экзамені. Ондыңжы бұл үйрақ үләхеттерігер, екі түхінші үйсіллақтан ұлақан жарбанға ғытылылар, кенлерге анан, ұнатын бұл үрбәс сылын мәң қаңалыс ұлығығар маяға ғытылылы бұта. Бұл жарбанға тұғынан, тұғыз құлаты оны өріқті әйін марката ден. Атта қолақ, әнбәйін аптар болаған, аға бұл жарбанға сылын сұрығуын, түхіл бақ кеге күтті бұтай. Бұл жарбанға тұғамай бір әме өркемге үлілі тұра бір әйеқ бұд. Бұл сүрбәс төгілен тұғынан бастықы жарбанға екі тұғынша өз сылаққа ұтылды бұта, отшыларға өз шекара кеге күтті ұпанына білген сылынай, түйтігіншатан тақса кеге мұстан палатышына ғарудығынан үсті ұқанық ұлыстан ұлысқа көхе жандандық ғыталылар. Ол бұмына бірін тірегіне әден тұғы үйрақ сылын түміктір. Оның бары түгіл әлігі жаларын көрдіріп боланлар бейеқа бейін тіресіп тұғы қатар. Оны ұрытан аналистан көрін халғы қайдекке сақайырын үйрағын сетіме баран әйірін көрөбет. Оның қайат өсі хайдың әрекі күйді өкі өмін қайыттың өсі бұмырдырдың ғана қайысқа бар болар болады.
Онна бу ярмарка халыны аттанла бир келим барбат. Быйыл лопкуды хэттиш төгүлүн. Улар идда тутула. Тутулар ярманна иш хана мёлар яр. Би кемиттен кемер улар та хэджавад. Кэндике хэлларга бир ки веддирэген били ортан алып ярак тэлтэлэрэмэ кыттар болдулар. Дибили министерство вот колбас бутади аяхаллаат. Онтан хагаланнаати. Бэ-бэ опыт атаста хыта дя улахан төхүлгэгэ республика таралып. Онтан ал тэтэн чэнтэн таса ки мустар буллагана параллельно хүлбэтчэ отучча тэрэм тэнгэнэн барар. Ону кайдахта кыян бартын бастан физик урогур онтан хакатлын урогур баран дэм болбатах буллаати. Бирте параллельно барар, онун ким түгөңөрүнөн барар буллаати. Тук парта бар, онун раны конкурстар болалар. Бир эки мискеген болар, мастер класстар болалар, дискуссиялар болалар. Ого да келер төрөп битте келер, спонсордор да келер. Үйрөк тилтерин үлөттөрө да келер. Онунтан бу олус чүгейди, бу республика бут, арас улустардан бейлерин опыттарын атастаган. Мандатын бастын осколулар үрелере арас көрестер болалар болу. Уда хүрдаган учалылар педагогтан наа бағараллар өте жарбанка ады жақын әрде бу ковид бұттығар. Хүлларға рекке хүл тоқты хүй жүп бұттығар. Айманы бе ол бұттыра қаған әші болар. Ярмықа хатар дистанционы ұйпап бұтту еген дейтшілер. Онық балар. Онотон инникитин булан. Быйыл эме улартар бут болу, тоякын эти улартан көрдөкүнө түгүн эме ары итагаан көрдөкүнө көндөрө күнүнө да болар боллади. Бир кемге бир эле эрге бол бакка улуска тиер бетер колбора ти тет сулата таттагы тур бутгар. Ончана хеллигинен ипүпүт. Онтон битай күнөр төмөк берген ал болонат ва дар банка танен учитал тугара улар кали тахма вата гытылдат улус комит тугара халлар ихтакын ген үндү билте. Ондан же бу көрөчтөр бүт учиталлар итечилер интерхиргир болуктактар канны курстар бу бүгүнкү күнгө болар туралар институт ине. Бутун учиталлар бары бекке билелер беш сайпытыгар постоянно ыйынан турар. Сыллаға қандық курсы болуақты ақтара, білім мұлана, білім бола тұралылар, олы бұстылы қақты, артика ұшталы ден бұра екті ақпыт. Қолы бұра қандыме хаметті уақиддәттен бұлымттан еген үйеріне келелдергер ұстық, үй пас өді біле болады. Оның әлбек осы кейінің үйертекі мара болақына 2-3 лектор бар бұты бұдан барыста құрдық болар. Оның аянды тұра бұд. Аны оны бұл үбілейді тірәңдер бұд асыларды ғана өші бір бірек құнан бара бұд. Әме құтыларға білі туақ. Ағай ақтана құтыға ұмықтар түрі бұд тұларға, литературларға, культураларға үйреті курстыра қалам еқті ақты білін. Хамы бұл үйрін кәнекі біректі бұд еніктер. Мақтанабын, еті бар болағаны беттек бет. Онтын жа, үйрек соқонларын тұғынан кере бет. Бұл маңында бүгін бейхаға кәпсі келі институт педагогы мастерствадың сыналыр кафедратын преподавателі Елизавета Гавриловна Сидорова. Елизавета Гавриловна, тұн жа, бұл үйректе әң соқонлары ғартуық саңа олар елар керелдері? Еті күнінен үйректе әң соқонығар әлбақ олар елар керелдер. Басатын тұрын хевеске бұла сәбедер ол кәнені ағысылары тұл өдір болақ бұтын өрек соқоныңғар ұлақын олар егілер керәтшілері оқ, ұлақын сөп соғысы қылылдан біремедегер әпеттен оны күлілен қалдақ бітсе. Онтан 2 түгінші 13 ұлаққа Российский Федерация өректеген тұлын соқон ұлылы бұта, ол кәнені бұ кәнінеке 3-4 сылғы әлбақ олар егілер керелдер. Әлбақ олар егілер керелдер, оны тағынан сылағы керелдер. Онан бейі сылайы кейді дағаны өрек систематығыр өлегер жоннар оны білектіяқ бұд, оны туғаныықтақ бұд, оны оттан ұлыққа келдеріқтіяқ болақ бұдзи. Ол ең болағанан құлы бұра бұл кетігінші хүлбе сылақ қағанғылар елер келбіттері, кетігінші хүлбе түйекке, аны тұрын білеген әмейін саңа барылағының көрдік бұдан кетігінші сүлбебе сылақ әмей ұлыққанылар елер керелдер дейін. Ол ең неде ұлар елерге тоқтан әтір болақ бұдынан бастықыдынан бейге
Урехтехен программа то нонгробит, урех дилгарсан программа нонгроб балахвати. Онан кас биде учебные предметы, кас биде учутал биде, а таран туроран крут колабра биетин курютинен, то ордук биетин курютинен киллерет балахане билигим бара бир халм танга киреме тарсийске федерация бидер бидой дуутур бир тен келим бар балахади. Олихин балахан учебные предметы работы ланкордах выполняют практически каждый регион оболон, бо Россия олорор уренячи, кине тенге уренях тахтин. Холбра сахсиригер олорор, он тенге нетон жаннараду биелереду кухен барартугендергер. Холбра Ульяна Сковоска бардаганен эми холжа программан уренях тахтин дан салатраннер билин уренях тахн программада барате бир болла. Олганан баран барате бир болла ден этер кахсох то идахан эригинальный бебит тохпутын мекиллерих тах болла. Хпути бебит көрюйбутын бебит тон хайдаханан ордук оғылорға терердилих тахан денгі. Оны олағыран этер балаға бихиаға бүкен бұйыл өз олақан предметка олар екейді. Бастатын туран историон общество знания ден. Эти истории общество знания бары тон ағабыт, көрөбет, истебет, түріпеттер дағаны сылай олар екейрелер де. Маның туғару атын предметтер, атын темалар керелер, бұ темасыға сабағаламыт, онан атынны көрет еққанады ден. Онан историон общество знания учуталары сылайы курс бараллар, онна оттон оларга тирдилер болага ди. Онан баланы мен сыныг бар бук билиңи кенеке кенге история общества знания учуталары наха элбектик улар идилер программаларга. Ол хинти нарны тенге эме быйыл эки тенге хүтбөтө төбө 5 жыл үйрак жылгар эме элбек улар идилер кирдилер. Онан бихи курска те учуталарга сабага олок кимдерге конкретно үйрөтөн этебит бу мандык-мандык предметтерге мандык-мандык темаларга улар идилер кирдилер ден олок чакчы чөптөктүк чакчыттык онна мандык тутулук тахтен этебит. Оны таханын бихеха урут таханы технология урут хэбески баласын труд ден аттан арады. Ол кенде технология ден аттамыда. Билигин бала труд онна скобка хэгер технология ден улары екерді. Онын бихеге уэрэхтэхэн программатыгар эти тылы баратын уларатыны келдер яқтайық бит. Бихене тон контролдур онна надзордур органдар альбақтар балады. Онын бихене мені бір беркелелер уэрэх систематыр уэрэлер жону. Ол ехін баланын бихе билин труд онна технология ден улартыны келдер ебит. Онын бастықытыла турут тен үлі ден болады. Онын білеген бігегеттен 2-тінші хүтбе үсіллақтанылы өрік система түгірілер жоннар кыралан, онын ұтымнақтық, олықы келдерек тәқпіт бұ оғы үліға сығыннақ болуқтақ, үліну бастыр болуқтақ, оны үліні үлілі өрін ектәқтен. Қолыбыра болы үліні үлілі өрін ектәқтен қайдары бастан 10 жылынара түрдікті байды кейілдер болағаны білігін түріппеттер дағаны, оны тағанан тон офсыстыва дағаны өйдір күрдік үліні үлілі өрін ектәқпеттен. Олихин баланы бихи оғылыру білінгі кәмінгі үліға сығырық тақпыт, оны кенері үлілетерге өрі тектақ біттен. Оның қолыбыра бұл рыңға дылы хокон ұлары елігінен оға дасқаны хоторғар, класқы үлілерігер төріп біттерден үйеті көңіл ұлар әдебет. Бұл оны үлілетекі хөп тобы класқа, әбеттер пүршкөрінің участық үлілетек бітін сөп тоден. Өчі кені төріп біт көңіл әдеған әрі үліға кені бігі үйреттер қатақыр қықтаға әдебет. Өтті білген бұл балаған ең басты күнтін хүббет өтсіллақтын ала хоконулар бәді үйінерін тағарарғыр, бігі кені пүрішкөрінің ұчастық, бәді ұрысқола тағығыр бар опытынай ұчастық бұтығыр, бігі түріп біттірін ұжа еппап бұт, онын ұжа үлілеті біткенені. Онтан класы бор қатығыр, әме бігіге түріп біттен білігін ұйтар бәхнес біт болбатық, бігі оғыны онын әме үліға үйреті біттен. Онын үлі ден бастықы тұрды, онтан екіс скоп қатығыр технология ден, онтан бігіге анығылық бұл технологияттан сүрдіқ тұтылықтақ болға дейбітті. Олығын баланын ол технологияға олыққы келдерек тәпіт, оныңдық бар әті ұрыт. Олғынан баран білін технология ұрығыр әлбәқ ұлары тұйыны келдерден информатика үчевіне предмететтен әлбәқ ұлары еңіні бейдге болуылар. Ұрыт қолы бұра прототипирование егіндені информатика әрі өрепіп болық бұтын бігі білін технология ұрығыр өретір болу бұт. Оны технология мен үрдәк әлбәқті құлларыйды. Оны тағының бігіға білі тұлықтен барды. Основы безопасности и защиты родины ден барды. О бізігір ден күлтшетін атты бұт. Онан болу ол предметті болағанан ұрыт. Атындық аттанырды білігін болағанан именно дойдыну қырыста ханға денге әлбәқті к
кулон оңырбыда, она патриотическая итиге, лаханны күлелектәк бүттуғынан отына, біле урыт себеске баласағынан чәнне байынны подготовка ден урок бары. Ол уроктар тоқтара келін берділер. Леменнері, ол хен оттан етінні кулары тыйлары бейге олыққа келелектәк бүттен. Онан соқоңыт, улары да басынан бетінні хытар ден әтебе бейге білген. Аннук турар булади. Онтан жабу учуталлар браптыра, төрөппү брата ого браба дигенге. Оттон осколага даган оону үрөктөн система тер самы бастакы кыгыл линиянан хиджер токпут хылбыт хадачы бетен ого брабын көмчүлү хоктак бетен булади. Онан ол линиятынан тан хокондалылар оону күле либит даган оону үйдүбит даган оону төрөппү терге тетенген өлөлөбит. Онан мына ого браба көмчүлөмөт каннары диени колбары бир республикалык ханлык истибеппит колбары үрө оскола хигер са дицати хигер ген ну хин хуах ден би сеналы бут оттон холобра балаганан билигин өсө кинер тохтара көмчүлөнен сөптен холобра балаган ийин бастыгы күнүттен оолорго тох телепен көңүлләмәк болла ди ол ийин баланын кини ол телепен осколага жахжа хохтах ден болбата кини осколага жахжан сөп только экстренный случайга тутту коёп болла ди ол ийин баланын кини осколага урок олорорен мәҗәбәтен курдук телепену билин көңүлләмәк урут баланын онны кокон хуага онан о туттар да тутту батты бәтен барабын курдук әтә билин баланын ол мәне кырчык көмчүләһен бар ди тугәрдә мен әйтә бидо көмчүләһен ди бол бакатары сотова телепену билин урок була турдагана эбет росколага постоянно манык тутта жер мета болбат тен он эти улахан улар ий болу аны төрөп биттер даганы оны тоголордан бар үйдө мектерин сеп болу оны тоқона тоқон биологка келер яктак болуп кетти онтан икинен баланы төрөп биттер баллаганан нар манык тен колобра билеген учуталлардан да итак бутунан социальный сакаха ким оңорор иген итака төрөп биттер ден этелер дигенен социальный сакаха уйрактан система тигер государство оңорор. Государство оңорор бола муниципальный трилилер, колобра республика эгер, онача городской округ эбете бу город оңорор бола. Ол ким баланы кинер муниципальный задание ден берелер. Онон оно толоробут, ол гынан баран ити толорохуңга ки муниципальный тан хаданыны толорорго бие хатыр питер көмөл хөктөктөр ден. Олады көмөл хөктөктөр ден кинер келендер күнөй осколага бу маны күлелең, оны күлелең деп эке атары кинер общественный трилти трихтөктөр эбете төрөп питер сүбелер сүбелер ден. Ол төрөп питер сүбелеринен кинер муньякка кыттыктөктөр, оны бәдерин көрүүлөрүн тирер дихтөктөр ден болады. Ол ген бала бие республикага төрөп биттер муньяктара баалар ол гынан баран официально ден да официально конунан көрүлгөн кинер өчөйдүк регистрацияламадактар эле бетер биле биремети таманык оскола ихигер бетер өрөк систематын ихигер кинер улаханнык баалларын туунан таманык эти хуак ата конечно кинер кытталар ол гынан баран биле хокон ата хокон официальный бар булукта кала деген кыйып бүтсе оттон учуталлар төлөргөр бийеттен бары билебит учуталлар кеники кемге хин обществага улахан оролу аңылар ол гынан баран былырыңга дылы учуталы колобара лишнес быгытынан төхөрэхин мөгөхүн этэхин атагастаахын да баалар буллага ди эметүду бихидойдубут ихигер бихитен биле социальный системдерге бартын көрөн истен олоробут ол ихин эбите боло билиген государственный дума итини ылан хокуңа келлерен кини бэтин чиехин бэтин тоон кырыстырга ден хокуунан хорген турартын бирере эти доволлар эти эти юридический улан кордакка сүрдөх кийин өйдө биллех онун колобро учутал оннугу тун көрсөтүгенигер кини сокон кырыстыр болла ден ону балаган ин хүбөт үрдүс күнүттен эмне ханга кирди ону тун тоонан түгенен тоонан этихнады бир республика бытыр учутал тоонан сокон бар ол гынан баран учутал тоонан закон обучителе ден ну чылы болла ди ол гынан баран билиңге улакка мыдынан эти хокону уларды канада деген оногор прокуратура сурген турар билиген ол ким бала мен сын акпараттан эл төмөн даганы оны үйрөк министерствода онотон үйрөк ол систематын үлеттере бихитиндеме үле бир көлөлөхөмүт чүгөй искохонна улартылар келлерин ханга ханга улакпытынан наха чүй болот дияны бит онотон жабу куттал сок болуудун териге буманна арас курстары ыйтагат аха буманна
Бихи куттал суох болу тугар, конечно, бихин ступит бета болому чон лахпат ладивет, та полномочия дене бета болому чон лахпат, он тукай бутыгар бихи курсы тых тахпат, улата юрах система тыгару лиджон, юра тебе турепитер, юра тех потенциал, он тах нам би олру белем нивит. Олихин бихи сылай балайами эльбах курсы тавит, он не бихи курс бат уратыта ден тука хатарей. Уратыта ден бихи практически юрах тэхэнэ гитавит, он тух пар республикага силовой структуралар рыгтэ ден этебит. Он нам бихиги холовар практически улен и тарбитыгар бо холовара дох сердиси бергеллях кэлен тюстехтернен олар хайдах тугынах тахтарей учталар тугынах тахтарей салаячы тугынах тағы ден тоғын баратын ол курске уэретебит. Он ата ол бихи курске уэретер битыгар федеральный эксперт Золотурев Геннадий Петрович тен кыттыгар он нам баланам бихиги аңарда стеретически ребер бэппит бихи практически ме беребит. Он нам куттал суоқ болар тоғар бихиги институтан на кенгне куля либит. Не махтал, етиндериги тиген, он тонде кунду корачулер би, теги етилах буллахат нагас тогос он тюти кюсет тон тогос сурбекки алтони кюни мерге бихи бири битер кеттен, саналар гетен етилар гетен суруян етен, бихи бухафир гюлер дилар обут, он тонбу корачулер би сур ипуттар уту кунден, ипукрос айтен бахалста этиекет до девитер текранга кюх краматер таксар, вирус от такса троган да киренгет дебу канны курестер, тух курстар буллахтар болуқтарай онны барта сұрылласылжар. Бірген кылгас тақта болға барапыт, ол кәндеттен кәпсәте өтен салғы етіқпыт. Мегені кітті, берке болу. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж. Кетінші 13 сылақтан беге бастығы президент Михаил Фемеш Николаев музыка барыбытыгар ден республика бітігер бұрайық бұл көгілінде үләдей қамсы оларар бұл бұрайығынан оттан әлбәк оғы ұйтчат музыка керей кетін күтті олақтырын сетімнен білген үйіне сайда тұралар. Де музыка искусствадын де бұл өрек қығаларғар сайдытын туғынан білігіндерек әлі институт ИТИ онына әбей өрек тәйін кафедратын аға преподавателі Елизавета Петровна Дудкина. Елизавета Петровна тон бу музыка эйгетигер бу музыка барыбытыгар дем проект элбах проекттары сыбуһинен үлелий турар дем аны көрәчләр битер билендер яган үтө күннән көк экран көрәчләр Семен Николаев Донской 2 саатын түгәр үрәгә сайыннар онна эдәне үрдәтәр институт атыттан бүген музыка күне аһа онна Джекерген сылынан егіне барғытын ағарделі бет. Музыка барыбытығар бұрайық, бары білергет күрдік 2013 сылақтан беге бастығы президент Михаил Ефимович Николаев көңілігінен бұ бүгінгі әділі үләлі ұлыры бұд. 10 сылын номно бұ отчеттан аны білген 2 сүрделгі керен ұлыры бұд. Олы бәтер беге Илдархан мұд Асен Сергеевич Николаев музыка Барбатер Браега, музыкара Болбакан, Блин, Инкюни, Катта, Джорели, Тутан, Ден, Икис, Юктелька, Юктена, Нолровот. Блин, Кутну, Оскола Ларга, Охуян Нарга, Хрдах, Эльбах, Улелер, Италлар, Институт, Манна, Биги, Курстарнанера, Мурдам, Мапут. Түгірікі столлар, фестиваллар, конкурстар, ұтылалар. Ол күрдік бейгі ұтар конкурс бұд, ұчуытал оны өрін әтшеден. Манна түға ден болар ұчуытал оқытын күтті кәлін күттір. Оны сылын айы ұтылар традиция бол бұд, 90-йога музыкально-дидактическай ойнулар ден. Сүрдіақ сөбілілер манна музыкальный салаячылар, учуталлар, бәлірін опыттарын тарқатан, саңа идеялан кынаттанан бараллар. Ол күрдік беге Москва докторын кітті, композиторы кітті, Красильников Игорь Михайловы кітті, үксесі деміне ақты күлелі олар обыт. Кене беге қа кәлін ғытар
конкурстар бетер улхан жюри болар. Ол курдук бир конкурс бут синтезатор докторун муньярден. Синтезатор собирает друзей ден. Эми сурда антрехине конкурс манна каленнер кыттаннар бәлерин опыттарын атастахан кен эгега тахсан сөхрогор биристах кына бут улхан биристах болар. Аны үйрән кынаттанан синтезатор куган бараллардан үрдә үйрән көтән бараллар. Оттан барзы үшуе болбатах, конечно, ырақаттар әме балылар. Ол күрдік әтегі бағырылар кадр дейбеті, осколаларға музыкальный инструмент дейбеті, оқырғы үшіталар кабинеттар, оқытта бұл ұлғанны қатақтыр. Инде қайдақ жа үлелі әға дейін? Манна қайдақ үлелі әбеттен болағына, оскола администрацията қаяндағыны бұл үшіталға тух кабинет берен, он министерство туынан черчетінен эти инструментарынан качай бұппыт. Ол күрдік өттен, конец, бары сколалар качылы батақтыра площадка болбыт осколалар білген бұл инструментарынан качылын олыр. Онтан әтеғі бағырылар ұхуяннар, бәлірін қатшыларығар сақылы народны инструменттары қытаса қастанлар білген оғылару жарықтырылар. Кейіне өрдір әрі. Оннатын әтеғі бағырылар бұл республика бұтығар Қарайбатова Ольга Михайловна 5 кластырға ара-аран ұлыстары барытын үлелеті, түмә табдан үлелеті олырыр. Отто манны сетемне ақ үленады. Культура, еті оннатон қолыра әбей өріқтәхін, ұхуяннар бары тән ұғыт ұғыр үлелер бұлақ бітті. Ол ем бұланы үле тарылақ боларғар бары түмшілақ боламыд маннық үлелетақ бітінері. Отто ұрға кейіне бартын тоқ дерігін ауын рүйіт кейі үрінді лақ кәскіл кәйі лақ болар болады. Мен бүгін еға Беге Республикатығар самай білдер музға сығанна. Оңы дегпін, оңы болбатақ ұттан бұ төбілелері демін тоқтары бұн. Бүгін кені түрәбіт кені. Оны ол кемін білбет кейі зуаннан тиян кәлігіне мен бұл маңық Семей Беләқпін тұттары. Тұттары құн бағарамын. Бүгін берек қал Изавет Петровна. Көрәтшілер біте еті бұтын. Сөбінде? Еті бұтын қатылы. Етім. Бүгін кем музғазы ғаннақ кейі кем түрәбіт күнәй. Оның де күнде көрәтшілер бет, бұл етігі амбастықынан әпеттен кәл бет көрәтші бет, бұл олыс үшігей пособиялары бәлік ұнық бұд, оның де бігі ватсапын ағыз 914, 279, сүрбекке 612 нөмерге сұруен үйтін. Нөнтон, өрек соның артын білігіндер әбет, ол күрдір үсбөлігі бітігер, сақасыры илмінден ағадай дүсерейтін бойыттырын көрдір әтерәд бар. Салаятшы қамандыр Нюрбаттан түріті энтузиаз Ксенофон Василев болыр. Кенек өгілігінен республике арас сколартын өрінәтшілер салаятшыларын кітті сасқы онны көңі экспедиция кітталар. Олартын Сунтар гимназиятын сонын көрдүр әтірәтіні олары бұлырыңғыттан бұл экспедицияға сылжалдыр. Онтан бұл Сунтар лицейттан, оннан Нюрба Марыттан өрінәтшілер кіттіғын вақта памятиден экспедицияға Новгородская областқа Старая Русса районға ретлі дірімнетер Елмін көл аттығар 19 қайғарджеттар бригаделерін бойыттарын тұтар тәрелілерін қырымталарын бұл бұттыра. Ол тұғынан кәлер материалға білсеған. Оны оланы кені ғылы ғыруға ден Елмін көлге ұлыққан білі күргіс бұт 19 бригады бойыттарын көлдер ғана алаға білді. Оны оланы директорым Любов Егоровна көметінен بلرین اتتن اون پایسکوی ترترین نیست، اون تو بدن سونار دیاناتن مارن بلرین کهی نمیروونا بچه‌لگا تیمیت اوج اول بدن حالا آپت من بیام کلاس من دیگه بیتم ولتر بن، نبرم مت التونیکی کهی نبایستر کرانتالرن کویت پپید. با هاستم یه بار هرت بود، اون تا ایتی اوج نیپاسریستن تو ایلمن کویلات کتیتگر هرت تا پتی ریت لیدین دریم نه، هاست رزیدش نیولی نیپپید.
Он когда-когда без чагана, где кто-то там че бир боец кранта там был бы потом, то была на битюне канавала у болар бы это на улетан он на барлывать это лин командир хвилем рамот кухнешь кого там на келеле ходи гуда дюшта ганаген, хас келе бо кухин гуле битюн уже на барлывать белем не кирам бандах бите, олар битюн хорохтор битюн мен кого там набирает дату олулям баран то бо хас гуле битюн мега бо кухин тагстагати, ото тетте боецтер Крамтолар на тахарду, тол бир ворон катта. Та погода, кинде ушёй докторам бербите, ардах чис петага видде дагане. Арсерда, агас катура ут подъём, ага амбаран толс ката кавут уле видир. Эбет пова бир габовар, бит та ники еду эбет та амбаран даш ки ха утагад биска ду уле ливара ут. О уле лир так буте вагар гниваля дархавар, о эбет не стрея кирер. Утаха на лар комияна и туяна агалгастана хамай главная бу экспедиция устата төрдүс күн мүтөр Борисовскоттан мероприятие пыттыра медведь бу этрет Борисова деремнеттен токс класс үрнәчләр келбиттер тенге үлеләр туттыр бит ото основное лапага бар онны шуб шубунан болана беревек келиген например воронка бар болана Паравал вах полвана вата тоара бар боран. Паравал он купкара бар бирин хантум это. Он еще идук чувствуйтан билека надо. Бу экспедиция гавала басты кунтан яманы ин хан сагалапут от кой бут уплан это. Ложка им булут эти вид, кружка се, он на котелок. От кой дарер была инициалар бар болах тарнептер. Жанрым не им было капано. Билинге хамай улахан Проблема вот тохтен, мен көрер бинен. Дегнеқті ол херіні көріп біт істеуі жоннарағай, анағай ани хәлі. Ол жоннарағай ылларын хотығар, хиті улақан көйі біт пол тата олар ер. Әдір олар білі көрерлерін көрдің. Құрманны қамсағын нады. Той тақы кәлер көліне білен нады. Тоғы манны олық қолыры өтейден. Үшігей. Өрек бар. Тох бар. Барыта ханаан кендикенден келинетінен ханаан көрдіқынан тох. Биге қосы хәлер бі, тәхәлер бі барын хотығыр білейін бұ бар бұ тек бұтын. Бұ биге әппет нәспет келер көліне, иіміне, ұу қаддақ хәрі болын ас бұтын, бәт несігер өйден тұта хаддара. Бұ күргігі күн өтті бұл бұта тоғы көрдірі етаққа халдаттар қатынқандан хүрді өттір өтті. Бұл қатынқаларын қырамта тәме бар. Шенеллер айын. Олығын бігі чөп-чөп тек бұтым өп, бұл 19 бригада емін бойынлар әталарден. Олың үрбөйіш күнігі, үрбөйіш үрбөйті дүш күнігер, үрітлі өдіремінеға олыры күргігі бұл бұт. Көмпет қарай бүкі қақтар қоқ. Хамы дікті интересіне бұлу өттен тоқ Красноармейский книжканы бұлды өтті. Бір бойын кені. Тұруға мәттіқ, олеген біхеге бұл Москваға, постпредствоға именно қалдарды өтті. Ол документіне қадда өкінден бағар атын, олын, бойын, атын, олын бұлаларын күрдік, тоқтыларын үйлі барарын күрдік. Ол үлі ныр кәлбәк көшімектердәқ, ол ғоттығар аты ғолы бойын дегені көп-шөп білейін білі ғоғы бағар қасты ғыддағыны да ғылдағын өп. Оғынан барын бейге кәтіғе біт, оны бағар бейре біт білі бәқа қалғы бойын аты білі еден. Жон оғыруыта бағар бұ бойын қанна тиян көмілі әтінің бағар білі еден әрін ғаны өт. Онтан балаған ұйын үрбе 6, үрбе 7 күндерігер үлі кварталығығар урбаниттар форумнары болбуды. Маннадия Республика бит арасы сколлардан әдер сағалан әрер урбаниттар бәйлері оңран тахарбыт продукцияларын жарбанкаға тұрордылар жыбыт ұғынан кәлер материалға бісіян. Сүрінгі ғыладен бігі урбаниттар бұт бәлерін идеяларын, онына тоқ-тоқ кекендері ұрырғатардарын көпсілдерін көрдіңдіқ, оны бігі бірге болғойын бағар арбы көрдіңдіқ. Бұлырын болтараты үнші әкеге күтті өті, бұйыл онтын әлбаға күйті өті. Бұйыл бігі бес площадқа бара тұрыр, бастыстан тұран туризм, предпринимательство,
осколлар бизнес кубатырдын площадкалары, бул холбор консультационная зона предпринимателерге, онун пленарная сессия вот болор. Арас осколлардан бизнес кубатыр ден доп класстах осколлар бүгүн келен товардарын көрдүрөт жаллар. Үч чака ого келен кытта жарбияха бүгүн. Таваха опаста? Таваха, таваха. А то вы тетень массажер. Кахсыган антиген. Кетер ёхтары? Угу. Кто тохтары? Анти тохта бы. Удяган кахсыган. Кюдай бидини. Ага. Ким орудай бы? Одноклассникам. Алексеев Тимур. А, чугайте. Ви алтын мэхэ бейхэнге волатта. А ты лунлак? Бу, тавах. Таваха опас. Кас киле ады бұл яры? Сүйістен тақса ба. Бұл яқы сколақты кем өретері бұл мәнді туғанарды? Әркінді өпәді, кені әйтеге өремі де. Пицца доска-то, суши доска-то, вот чайдир набор, то бы бах, ага бы ага. Кем он был бы ага? Мен? Это бы ага, кем он был бы сиген? Бы, бага мандарка-то, бага бы буду. Как он урар хайда хабитик? Тон, бастан, Иерахан, а тон, легкая была. Чеке. Чечега. Да бы густапка, а тон оголарам хоктарым көрдеры хэргайди. Ага. Тогда ты ордук хергайдин кандыга сколлары. Он на то, хакалы бая товар варда. Оно мне барабут без сияхты, биги, мақтана бұр. Жырақ оңыстыр. Жыраулыры, мен Никитина Лилиана Васильевна ол. Мен бүлітті ғыдылын Бетекинский сош өрінеуін. Бұ чайдыр ем балар, аритимизатор ем бар, варенелер ем балар. Орам, саябыт. Нервный день был, когда нервный день кинул тухалы с теска. А что только тухалы? Уре хад уре дир хатена и ин тухалы. Успокаивающий. Мана хадда хомор готы. Ити чай уркутат. Он кара ики чай не ложка иван чай кутат. Он сой уренин кутат. Букуят и бу ароматизатор кутен тонолот из можжевельника. Бу хапана рида хатена сети нет тух пар була. Бұл мәтігітен әрем әріңіт, мұндық ақырап бақтығыт, оның салғыны ең тоқты тақсыр. Бұл манан салғыны ең тақсыр. Құшамас сынаға ең бәкті болса, қалғыны деп сарады. Бұл форум предприниматель әкерпетінің бігеге промышленный туризм как фактор туристической привлекательности региона ден сессия ғытығын жабыт. Қолан төрдінші бүйіншеке регистрацияланына білеген істелер олдар, спикердер бұд көпселілер. Оған компаниялардан спикердер кәлілер, селекдарден федеральный золотодобывающий компаниядан спикердер балыр, ФПК Якутия, Якутский горнозавод, он на Министерство промышленности, туризма, представителями мекенен көпселер олдар. Промышленный туризм бігеға хағарияр ғанды хайдан әрде қағып. Бұл бәрге күлдік Балан Егер Восточный экономический форумға Сақайрын правительство та, онына селекдар соглашение батаспыттары, промышленный туризм ғайынлары өттен, онына ол керкетінен білейін бұл қақырас бияқа күтталылар, онына бәлерін Баланларын толкүлдерін көпсеқтары, промышленный туризм ғайынлары қайда ғайынлары қағып етін. Промышленный туризм индекеляқ, тоң едіқа бігі энергетикалық горнады болашы, тілтілі дәк бет арағынай гор молзавод бар, типография, бұл квартал тұрда тұрабыд, бұл мен барта бігі промышленный туризмға келдері біт, онында қағын бір производство бұл болады. Бұл аңды дүлігі білдер фестивалдегі үткәйер кейінлер қайдақ оң қолдалары, кімнен қоң оралдары, тұқ нюансы дақтары енден бардың оның кәлін көріктінен квартал тұрда. Онына қолабыры текенегелер қадың оң қолдалары енді. Мен бейіқа бұл ғамай бұлыргі қайры типография бар, типография мені Гагарінді ден. Бұл 3-6-13 сағынты олды. Оның кенелер мен бұл ұлқын ба республикадың барының келгенін қатшы олар, ұлқын подрядчықтар. Оның мен қадың оралдарын барының кенелер дөнавға көлдірі бі. Күнді көрәтшілер бет, әйге бұхай фірге, өрекқа, идеға тұхайыр, әйге бейліні
кэрэлэрогот. Дэ быйыл Степан Филиппович Гоголев атынан жакускайдагы педагогический колледж төрөттөмүтө 110 сыла. Дэ бу балаган ыйын 16 күнүгэр белете биттире. Бүгүн биэка дэ бу колледж тухунан кэпси-пси кэллилер преподавателлер, онна студжуан. Дэ күнүнэн оттон дэ бу историяны секетин тыгынчы 914 сыллахтын. Дэ бу учуталлар семинариялардан сагаланар. Оттон историяны секетин билгендер яган Наталья Егоровна. Тон бастатан туран бу сахаджана хөбүлүр эге биритигер 510 сылла хөбүлү бытырыңыр быкытар бары эле хеттерге мактанабыт бары ататтан аспыт бириге бу эге бириге бүрөгөри министр бит Нургуна Фанасиевна келе эппетин курдук бу күннөргө албах мероприятие болор учталга мактал анал ден бери күрөк мероприятие ба болот ол курдук мен түгөннөн туханан бу 6-ны 3 күнөр 11 частан би өрсүлгө би хөлөлөбөт Фаина Никитиевна Авдеева, дворец, олар дворецтары гархасыр доон бит частан. Бу бихи колледж бытын училище бытын кытта. Себесте, бир эргеға өлелебір жонру нұрық бытын бағары бұт. Өрен әчілер бітін, өрсілгі өлелебі тұчталар бітін, бары кәлен әжеттір гітір көте бет. Онтынжы бұ история керек кейдеқі болланы бихи бұ тұхынчы 914 сыл 16 күніттен бұ учительский семинарияға алын класс учталларын білемнен урақ тақыбытынан себәстен, ол күні жа бұ училище бұт, колледж бұт, түрәбет күнінен аға бұт. Онтын ол тұхынчы 914 сылдан бұ білінгерлі бұ улахан төт этап күрдік асты. Семинария, онтын педтехникум бол бұта, онтын педучилище бол бұта, онтын екі тұхынчы колледж болақ бұтті. Онтын бұл Елизавета Гавриловна петін курдук ол тухары жа соконнор улар ян хеллер, ханга туктар таксан хеллер, билинги тухка билин буллан эме жати ханга профессионалитет деген программа кийде. Ол тухун эме кырдык тух тух пун багарабын тоо жетерген бу эхил бияхы өрехи кириячы оғолор. Бу кетинче эхил сүрбе бес сылга кириячы оғ элбек уларыи күйдер. Ол профессионалитет деген программа бутер буллан бияхы сами уратыта деген болланы мүйе бит программанын кластер тәрелінне, тәлттерелінне. Бұхайын бі директор бұд Изольда Ивановна, бұл үләхеттері күтті, өз осконаны күтті, екке десаты күтті. Оны үс пет колледж бұ намнағы бүлі, тәғы пет колледж бары түмсенмет бір мұнық система күрдік болы бұд. Ол боламыз, ол оны бит программанын үләлі бет. Ол оны улахын болғымты ұрылдар бұр арбатада тіледен де. Ұрыт бұлам бір, например, бәбет экзамене тұтар боллақ бұтыны, олар бұтын білім бұлланы ұжы үләхеттер, үлі бері әчілер ұшталылар, бәлері кәлінер бі экзаменлер бітер олар олар, кенлер бартын тұталылар. Олығын ұрқу білі практика әджі бұты. Оны де бұ сүйіз сылға үбілі бітер білімдер кенеге тахар бұп бұты. Ол оны мен бияқы өрен әчі бұт, ол семинария ғағына өрен мет Платон Алексеевич Слепсов Аюнский конспеге бар ұрығын конспеге әп. Ол конспег бұл жақы кепкі өрсіл өлі әпіт. Ол конспеге көрдік бұны әме ұрық кәнеттен ұрық ұйтан барына ұрыталылар әпіт. Ол ұрыталыларғар бұл әне метәлілер әті. Ол кем Платон Алексеевич әппіт. Туақ сұйғалақын жән әппітір көне құры бұт. Туақ жән жән ұйтықтар бұн наға чөйдік тұрор батым. Олар саңа өйді бүлгі тахар батым дебіт күрді. Бәйтін әжі қыркетшінедік саманалистанар бет. Ол күрдік бияқа білген олар бұт әме практика ғыт жабыт. Ана ол практика бұтыры білгені бұ саңа өйді білінен, аны ұчыталдар сыналыр болалдыр. Оға бәйтін бұл ұрытар, қайбыт, бәртін бәлімдер болақ бұт. Бұл білім нәтчі, хуятчі болы бұт. Оны хамы бір өттөтеден, әме атына ден, ұрогу жы атын өттөттен көрі бұт. Те бұ тұғын сорудақтарын толырды дойын ден. Білім бұл ұлық тұғы көрі бұт. Бұ оғы өйілетін тәрейді дой ден. Оны білі 96 ғылға бияқа, хаңа білімітеде 96 ғылға директор дәбіт Клавдина Кентевна Капулова, Степана Валентина Егоровна білімітеде істір бұт. Кәлінер бігіні өйілетін тақыян. Бұл 96 ғылға ұшы әтіреттіп бұл. Оға жарыға, оға сата бұла хайдық ол онтой бұд жабу білін кейденлер. Бе он сыл бұғы теоретически білімден әрі жүріп бұд, онтой бұд жабу білін саңа стандартынан барды кейден. Білінгі студенлер бұд жол демі экзаменге оны бартын көрдері өкті әқтер білімнен. Оны жол ұруым нәме ол 14 сыллақы білі ұнық бәлергер ұйтық сұйы тұрордым дер болланы білі нәме. Урок сылын сетерегер самый сүрін туға сылы хорға ден ұчутал ұхуятчы бұхытынан бұ әйгені тәрейді. Оғы именно табулы көйін сайынларын, именно кені сатабылы хайдықтақтен. Токуйдан білейін бігіме олар бұтын ұнық өретебет. Оны білейінгі студионлар бұтыме практика әжанлар. Жа туғын табылы бата деті қаймет әлілер. Жа бұ
Итылар бун сиха турораман бу саңайт дебелү ого өйүн сайыннар батым ден самы гламны хүрүн сылбы тол курду көлһим бу бехүчүлү шебит бәйде туспа жылгалах туспа ити туктах соллах бәйде туспа көрүлэх телитте болабы анал үрәг булар бит бехитенин би анал биттен бу республика бит саңа көлөнө не саңа бу саңа кыры дистаттын сагылан оолур итин тахар учтал бол билемни боллах битти олын кас бидди студиомут бияха сценность билеурут главныйны кинфинетерин курдук кас бидди студионы эхлох индивидуальный сценность курдук көрөбүт то детерге бу кинини учталары бехитенин болбакка кихи бехитенин сайыннаран Оно же бы профессионалитет и ден программа федеральный гранг КМ-ыт, он то бит өссе күске кирен сайдарын туға олық кехінері үйірдер. Оно же бы саз білінгі бейі администрация бейтені ұжәддеттен білемнен, Хабаровская педколледжка барамы же бы профессионалитет и ден егер кирен программаларын көрен, қайда хөлі лилдерін тоқтан білін же бұ келер хылған то бит кирер, кейінік күске кирек Бұсшығай, онтан же бігеға бүгін бұ колледж үйіз курсын сұжуынна, Юрий Татарина пылжытты, Юрий Бәнтіс күнан білігіннер, қанлы колғыстан төрітті әққіне. Оны то бұ ұчутал идетінен қас класқа де бұ ұчутал болу бұдың деген ұлым бұққыны. Үті күннен күнде әйге бірі көрәтшілері. Мен атым Юрий Татаринов. Мен бұллағына Жокускайдағы Степан Филиппович Гоголев атынан педагогический колледж үйіз курсын студиона болабын. Учутал идетін мен ұсқолыға үйеріне сылджан қайдақта құрдық учутал идеті әлбәқ Әлбәқ сылтан сұрықтан тұрар көрімін интерегемін ұлыс оғыны күтті үләлер үшіге бұға әбіттемін әбәлейді көрбітін бәйі бәр. Онтан ұлата бұллағына меға білер жоным, доғыттарым, онына ұлы әжейдерім, ұбайдарым бұллағына меға бұ республика бет үрдінен Хамай білдер көстер педагогический үйерақ барден әппеттірі колледж. Оны ұллағына мен олыз бәлейді көрдім дейіппін барым. Манна ұллағына тұн бей үйерақ біт халатығар болдағына физкультура ұшталларын, музыка ұшталларын, оғы ұхуяның итәтчілерін, коррекционный педагогтары, оғына әбей үйерақ тәйін, ұшталларын иден тәхарылыр. Онына бұлдағына, мен үйерінер иден бұлдағына алын сүйек класс ұчуытала болыр. Онына тұн, бейі үйрек бітігер кейі онына ұчуытал бұғытынан ұлыған әйгет әрілілер. Бәйені сайынлар аға. Арас құрғуықтар, арас сексиелер, онына тәрәхіндер. Бұл үйреққа тұттар сарғар, түйе конкурстағы дей? Бұл үйреққа тұттар сабы бұллағына бастадан тұран аттестат балынан көрбіттіра. Онына бұллағына бұл кәпсетті, сәбесейді өне үшілгет тақыда өттінен кейбі. Бұхайын 2-тіңші түрден оғы тұттар сабыда. 210 месте. Ол аты 1 месте 10 кейбі олын тұттар сабы болбыды. Ну конкурс. Ну хан конкурсу ахангын де сатыры кәменен ұчуытал болаңын, қаннылы либер арғыжаған? Мен бұланытын үйеріне ғысыл жұбыт осқола бар. Мен қаңалы сұлығын догдоңын әхілеген. Күрі 9 класстағы осқола бар, бәуін үлелге бар бұт кейден бұланына сұрықтана жаған. Бұнде түрәбіт дөйдігар, деген қырашаған олар күтті үлелгер болар бұлан дейін. Онатын ұшутыл ететін туғынан кәпсәді қана бейге үйерақ бік ғата үксін ұшылы таққа практика ориентированный деқа ғап. Үксін үйеріне сылджан бейге бұлдағына арас осқолылары, оғыны бұ итер центрдарға, оғылағына ағабыт арас практика бұтын. Аз көрін практика бар. Бастығы курстан. Бастығы курстан келетін көрін. Сайынғы біреме құлы бұра бігі лағырға ғабыд. Онына бұллағына, бұл басты курсқа мен бұллағына Центр содействия семейному воспитанию ден, берегине ден центрға аспытын Виктория лағырға.
Онна булатын арас оғылыр күтті үлелән. Оғы әйгетін білән, оғы кейіні олық энергиянан сығырар дейқі. Бәдін энергиятыттан бәссір дейқі. Олымна... Энергия кейін қалыр бұл. Хамай туға мотивацията онна ғытарден. Мақтал. Ондан жабым, осқолының нәғы үйректейін салатын преподавателі Кыданы Егоровна Данилова бүгін бейе қығыл жүттір. Жабым, Кыданы Егоровна түбі мүкінге қасы сүжен нақыты, үйреққа кейірі конкурса қайдағы бұтығына. Итәчі салатығар білеген 200-тен тақса студент өрін әжір. Оны тағынан ұтып бейік олеш бітір кәдіқтен өренеге неме бар. Кәдіқтен өренеге үз саланан 205-ші студент нақпыт. Конкурс ұттың әпеттерін күрдік үрдік. Түйет аңар премьеріне балылағы оғылар бар ұттарсан кереселілер. Оны бұ үйірі ұттың ұжы бітір әрі әжір кеге кене ұрыпку ердебілінен кербіт болағына білеген бұл рыңаттан экзамен тұттыран керелілер олар. Аттестатынан онына экзамен тұттыран керелілер, сала-сала айы тұстығынан экзаменер тұттыралар. Оттың бейбіт күннегі өлебітін сырдатан ағыр болақ бұтына білеген бейге дуальный образование ден олата үккер үттәк өріқтәйін ден проегі бұл рыңаттан келдер әсіл жабыт. Олата бұ өреғін бүтір әрі ғыджыр оғылыр 2 семестрттан дипломдарын ұлаліктәріттен үлелі барықтырын сен. Оны кенілерге анал программаң ұғылар, ол программаларының өреқтерін тұттара-тұттаралар қамыныстанан үлелен сағылығылар. Бұ проект олыс кескелі ғабеттен тұққа түмікке кәлен олар бұд. Оны бұйыл әме ол проект бұтын салғық бұттен бегер әлі ғ Бұлырын ол үккер үттәқ өректтәйінден үлеғі тақсы бұтығы олар. Күхін бары кәриеті үлелі әбіт сердерігер қаланлар, қамынастананлар, бұт өрәбіт дойдоларығар ұчуталан, итәчілен, итәчі болан үлелен сағылатылар дек бүтін бағары бұт. Оны тағынан болағына білеген профессионалитет тұғынан Наталия Егоровна кәпсеті, онтың бейі білеген саңарды стандарттарынан ден, ол ата актуализированы фагуғыс денінен өреті әджабыд. Бұ стандарт, атын ұрыққы стандарттан атына ден кенелі оғылыр бәйелерін талбыт иделерін тағынан әбі өссе иде ғылан тақсалылар. Ол күрдік маңнайғы курс бұт студенттары білеген цифровой куратор, күмағаны күтірі үләйттен, ол ата дела производитель, итәтчіге көмелі өтчі, бағатай, оны фитнес-инструктор ден, әбі үлі идеттен ұлынан бұл маңнайғы курсын бөтерелерігер дастабыраниялалар. Оны ол дастабыраниялардан каникуларын кемегер сайын үлелен сағалықтырын сен. Ол әме бір үшіге қайсыға дейханы бұд, тоға жетеқін ұттың кейі түхі олырыр дұхочының өренер, оны түхі әлбәқ өрәқтәқ дұхочының байден, бейі өрәқтәйін жоның бұхытынан ене дейсаны бұд. Ондан жа бейеқа бүгін колледж физкультура салатын преподавателі Николай Николаевич Ахлопков өл жеттір. Николай Николаевич, әйгі бұл салағы тұрды? Оны бейеге бұл физкультурнай салата бейетеме тұғынан бай историялақ өрек қығыты болар. Ол күрдік 1905-2 ғылақтан көмбе күнге ділі барды. Ал тоғын ағыз бұпыстаны тақсанлар. Бейегі республик өт арас мұндықтарғар үрдік сетейлі әқтік үлелен қамсан кәлілер, оның үлелі үлделілер. Оның мұнда дағытын әтепін бары бұнды бұл өреққа қайдақ керек көбейді. Бұл өреққа тұттар сақты өлдер оғылырғы. Туайын әтепін бары бұнды бастытын тұрынты өреққа керерге бейге аттестаты көребіт. Оның аттестаттарын қытатықтырын Әт қаз әттінен сайдылақ бұлақтақтар, бәдірін қылдар соғыс бұлақтақтар, ол ең бейі болдығына бұл өпші пизикай панготопқа дені тұтабыд. Оны туақтар керелдіріге. Оны 300 метр әс үйрі, оны 300 метріне 13 сөкінде әйінен кәлліқтірінде кенендер үлдік балылықтыра.
тыхнтиметрияга сүйрү, онда уллагына подтягивание бар, онда кыргыттарга сытанарын эти бәдерин корпустарын көтөр подъем тулышыге бар. Этиндек туак тестри бихи тутабыт, кирек заманга оны таанан буллагына собеседине тутабыт, оны собеседине була бихиге бу кирер оғылар саңаларын егелерин, кепсилерин, кайдық сағылан саңаларын, онда туак сетейлі ақтырейн бартын көрөбет, онда уллагына кенелер әддеттен портфолио генің ұстуақтырына да уақ бар сетейлерін бартын білімден кепсилге-кепсилге Онстон идактерина кинерге ари сидихиля кулаша. Тогда дерген эти питтерин курдук бихекам я бихет скуттене салабутери мия сюдях конкурс лохан. Тому гутам агус он кейбулоги биттра бирмештага. Онан дяте эддеттен белемне мит оглор сүринен кирелерген эти якпан бара. Та он оттан эти мане питтерин курдук түгенен туханамун. Бу бихеге Колледж под Босфюс, он сылын доллар юбилея болу тұрар. 16 стихлаға бейхе билеті бейт, өсі білігін бұл 100 стихлаға билеті әрі әйде бұд. Ол егін болатын бейхеге, мен тұм бүкінгі туайамын әті еқпен барабын, бейхеге колледжға үлі әбет, учиталары ақтан саналық еқпен барабын. Тоға жетақтына бұл пескөттіне деген салатығар сүрдәк, күйістәк специалистері білігі жүбіттіра, қол күрді қолуыра, бастан ғылытығар Татьяна Едина Насиневина, Салая Челак, Валерий Пантелеймович Кошнев, Гаврил Гаврилович Сипсев, Курдок, Сюрдах, Республика, Билдер, Специалисты Лептера, Кенедер Салгы, Баламе Умбримага, Отуча Халдия Канада, Вера Петровна Масагутова, Салая Челак, Экис Кюлене, Специалисты Лептера, Кенедер Кенедер Тен, Экис Кюлене, Бабихига Кюлене, Бабихига Бабихига Кюлене, Бабихига Кюлене, Специалисты келендер үлелігі жалдар. Оны мен болдағына бұл үскілінің үлелігі кейі болабын, оны нәтиекпін барабын. Беге бұл колледж бұл пескөттіні салатын ұрукі немата методикада және тиеққанада. Салсылықтан сылағы салықанан бары тұрар. Оны атын әдір өйттерге бәрілден әр. Ол еген беге бұл өріқпі салата сүрдәқ үстәқ және тиеққанада. Беге оғылар бұл Сетейләқтік үләлі хүйдялар, табылындығына кенелер өсі ордық тағырдық болан тақсалар. Бұл қарачылар бұл қыттығалар, үбілі үйгітінен әғәрді өсі үйіне сайда тұрын колледж бұт дебіттер бұл әғәрділерін үйіппіттар. Оныттын бұл орталалы үйрақайынттен үрдетіні бұл манына төхіл бағығы бар әрі студионлар? Атын студионлар опсайынан үйрақтарын бітерен баран. Чәттін сұрықтыра мен өйректерін салғылылар, оныттың үксін кәтәқтен керелілер, кәтәқтен өйренеге керелілер, онына ұты өлелей барылылар, далбы деделерінен. Оны бұл әнді кәтәқтен өйректәйін туынан әтер болаққа, білі бігеға вайызной генеме бар. Қолы бұра ол күрдік, бұйыл бігеге өлі құмәлі управленияларын қытары договор түйерсен олар обуд. Оны қолы бұра итәтчілер, ұчыталар, тейбәт болдақтырына, бәйлері, кенелер, ұңғыраннар бігі ұчыталар бұд баран өйретер, оны бұға өйрети әме бар бігеге. Онтанжа үлені бұлулары? Үлі білеген ұчытал үлеті дағаны, итәтчі де үлеті олыс надалақ дияны бұд. Оны те бәйе біт ұттың социальный сетімлерінен дағаны көрергіт болу, білін күн бүйгіні өрділі көрді олар олар дей. Специалист дей бәті еніме бар. Ол еген болан дұты бігі олар бұдың наға білі очына өреқа керелерін әме қаябап бұд, өрі өтіп бап бұд, конечно. Ол ғана маңын тұ кейі бәйтін бұрауынан болады дей. Но, конечно, білі өлеге баралылар әкенлерге бұдан табығастақ болар. Оны білің үйеріне ғыданлар, әті дуалыны программаның үйеріне-үйеріне үлеліктерін сәтқасты студион оның паранлар үлелі ғыданлар ұжы. Олыс үшіге дейді? Оны білің әті профессионалитет әден программаның білі селевая подготовка дәнде кеңдік керектәк, білі ұрыт өйдіргіт болады, ұрыт селевойға білі стипендиялыла олар үйерінәлдер әтеді. Ол көрдік бұл профессионалитет әденге білің әме целевая подготовка дәнде бастығы курстан, сразу онық целевойдақ келер дем болбады, бастығы курстан үйеріне ғыданлар, білін саңа портал ағылы бұтар работару, оның қанны қоскола білі тағар бұтынан хоғыру да барын өлеліктерін сәп көрдік. Тоғы дейтерінің бұтты үйері ғарелі профессионалитеті программа,
барта программа вот пир болар. Вот былрын саас Хабаровска гэджу пытыр Хабаровска колледжа метер. Эхилдже профессионалитеты боллах кытына би обмен студентами барар. Кинлер студентнер би хаклен юренеллер, би студентнер батонны барын юренеллер. То есть би рейгэ хэджан ти нахачу и программа киренерер. Он нол селевой гэмен, например, эддеттен бле улуз бэйте билен. Бу бихе хаманну кучу талнаады ден. Бихе колледж пытын кытта договор тюхерсен. Боғону белем нен ден. Он ол белем нерерсе именно докторын требованияларын, компетенцияларын берелдер. Боғы маны хатықтақ, маны білектақ, маны хайықтақ. Онны білем. Онны бұл білген әме өте практика, сколылар, өте экзаменге кәлелдер дебітім деп жұталылар. Ол кәлендер әме жәкенлер білге көрелілер. Бұл ұрогу, бір ұрогу ол студент бит часы урок белем дейді. Бұл урогын презентациятын бартын оғырар. Үші 15 минуты әр ұйтан көрдірер. Оны бұлланы бі ол ұшталылар, бі ол қырағаны әжі, бі белем нәтсер үйім. Ол ұшталылар, бүрбе бір тұқатады критерий бар әді. Ан ол критерийдерге үсті показателлағы. Просто бұл тұғы ситуацию разрывы тәрейді дұғықты, білі ұрға тұрты. Улах дерин исхоханна. Он бы туган туганан бы история, бы туганан бли пыкар, манна книга бетин блехтих бетин бара бы. Бу манна ти Николай Николаевич пет, он на бихе школьне деляния улявту шталар. Бу туганан эми альбех, альбех информация бар. Махтана бет. Он тан джем Елизавета Петровна, ага, махтал. Улыс шугай книге, жительство я сердце отдаю ге. Махтал. Он тан джем бихеге бири бетин нигер еты бир бит көрәчтер бетер. Елизавета Петровна сөбиде қатылыққа еті. Бүгін бігі республика бұтыр білілер көстер музыкаға сұхияннақ. Үйерағы сайыннарар оны едені үрдетер институтқа үлелі сүйді бүткі, музыкаға сұхияннақ кі түрі бүткіне. Кімі ден бұл простырор бұппыт. Ол оны әбастықына нәппеттен кіл бүткі бұл пасобияны ұлан үлітігер тұтыр. Жол күрді бігі олыс әлбәқ әппет кәл біт, онын әлбәқ әппесі Шостакович та дебіттер, Байлухақ та дебіттер, Николай Михеев та дебіттер, оны де алтын үз, тоғын үз тен нөмірді әк көрі әчіпіт, амбастықынан сөптіғ әппеті бір біт, әппеті. Алексей Кириллович Калининский лонқа. Онын де бұл көрі әчіпіт бігі компания бұтыр, жәнкізі түрдің ағыз жетер кәлінгет. Аға, бұл кенегені ұлар ғыты администраторы әні күтті біз сияға. Декор ұлық бұтан түнхөп. Онтан жәм көрі өтшілер біт етіларғыр кириағын ол күрдік маңдық кеніп біттір. Нәхәл бәғу шүталы өйретен тағаралылар дей біттір. Ол ғынан иделерінен үлілі әбеттер, қотыл ұске бәлі ұшытыр ұлық тейбет, стипендия ұлан өйренелілер дей біттір. Үрік күтін күрдік үс сыл бұлғытшы үлілілерін тоғы ирдейір табылылаты иден санат үлілістер. Жәбі маңына. Сокон студиян өрінен бүйден баран бұл бәбет коллегалар бүді әппеттерін көнді кен бәді бұрапта қанны өлелерін қанна өлелеген сөбін қанна олыруғын сөбін болаға дей. Олған соқонынан білейін қандықтағаны Россияға дағаны бүйі республика бұтырданы соқон соқ бұл баран бізәтіне үсті бесті ғыл өлелекті әқтен. Оны етіне өйден тұрын бүйіға Россияға үрдегі үші проекттер балалар де земский учителден. Оның ол земский учителденге сөп түбі әртіне бәді мер дебілдерді, қолылар дебілдерге өпті бәхен студенттар дағаны, оны тағанын опыттақ таңы үшталар местелергер құты дағаны, әбетер атынар өйіндерге ме барын үлелейлер. Оның білген оны қатшықтыр қындықты құқын құқ олығын бұл. Ән бұл пет колледжі бітерден, пет институты бітерден, оны маналан барын үлелік тәқін дем ол батақ. Оны нар ұрыққыны әтелер, ұрыт сәбеске бұл асағынан оның бар әтеген. Білден тұрыр, оның бар әтегінен барын құқуңы ғырылды ватақ әті, оны тұн бәлі әме министерстволар, правительство, сөпке аттырылдан тұрғырандар, оның бәлдері мен направления ғыннан ғыдалар әті. Оның бала білден, оның соқон соқуаға. Просто распределение ден бар әті. Ол құқуң бол батақ, ол подзаконный акт бар әті. Ол ұрыт, оның білген, оның соқ. Оның кемі даңы күйінен оны ғытыр көқтірі құқ. Ол ғынан баран земский учителден бар де. Білген болағынан бұл бігеға республика бұд ғылабатыттың Асен Сергеевич Николаев әтті де. Білген болағынан педагог доп образование деген мекелдері қынады ден құлы бұра. Оның әме үшуі болу өте құлы бұра педагог доп образование деген мен адалақ қайысқа болағы де. Оның мен барықтырын сөп. Оны бұл коллегалар бұтын әме дополнительне әмен әтер болақын әне туғанында. Құлы бұра білген студенттар балылар де, бұл пет колледж болуын әметер пет институт. Оның кенінер соққон ұлар бұтады, кетігінші
Хурбек икхилака, он облигин чуталыв эветер идечинен улели брагер обязательно диплом нахтем болбатах. Кинис правкала болла нам бахалса баран улеленсюб. Урут болла нам бреме требуйдулар этабиле идечи болла идечире болухтах, кини диплом нах болухтах, учутал болла учуталар эбеден болухтах. Он ну тен урут в принципе нах болбатах это облигин болла тем более студеннарга хурбек икхилак. Китенче хурбеки лактан окон улары кирен, эти чуе байду дуальное образование деннер кирен оғылыр уже бәлерін көрінелер болаға дей, бүнілі лекпін сөпту, хөбе хоқту денді, дәл шүрдетіне бит түрдетілмә битту ден. Дебу берт сагон тахсывит ден, бидиндики кепсети битигер, урок кемгер хому янулан дебу телефону, анал джаха коган, бюрех барара олус бертене бекорачу бисанатын лестер, онатом, дыра болорын бұйылы бұзылақ оқуғы туық улары бары, бұй бюрех оттүттен дебиттер, басты группалайын белгет вернайчыларға туық болғым табары денер идалар. Вот дробьетный хачик там это олар бастаки кисюхусин генерарбаттер просто тон ого дробьетный хачик там эти группа инвалидности береллер. Он хакон хорлубут нандаганы, он на подзаконный актер на баллар нандаганы. Ого барты уренихте, ол уренерке мигер турепит, он на оскола, он на тон и то детсад ми ол слово интерьехтехтен. Он улахан улари бу имен обозалах оманны куренихтехтен, хо колганы барын программа тыгар улари илар баллар. Он не берет дюхтех терапевтин, терапевты обозлах оготугар адаптированный, ведь терапевки нерган Аллах образовательные программы ларбаллар. Он не уренех техкин, он чаха барто хурлах дир. Он час полбакатар, он агсты, сюльбекки люхит бетит ту частах. Де бюнгі эге бері ғылжыттыра, қаз бірдей кетігер мақтына бұд, бүйін кәлін үләғатын, үйрәққатын білігіндер беккетер, көрәтшілер бет олыс әлбәғи интерейіне бәдіргер арибі болықтақтар. Күнді көрәтшілер бет бүйінгі беріне көтіп бүп олақытна, кейхә 11 жасқа қатлағын тақсыға, сарсын әйге дұрубияған аллақтарыны 12 жас 15 минутаға көрілгітер үңірабыд. Оннатын республика бет бары учыталарын, кәлені әр учыталар күндерінен ететек истинник Эгартелибит. Анна Гаскефирга, Керсек Кадер. В магазине «Элис» скидка 20% при покупке двух вещей. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Адарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», 5 этаж.